tatagu lakadena ayu Mbak Cando kayu Mbak Cando kayu lunggah kabehnya lai denaro nak kama mati buah nan sadaranu tangan dan sayu pinju luak singke hapo kadayo manola mungkin yo kata kicok dio rasonan mani basuo bak kato urang basera batu panaruang oh mahalang tampe lalu yo tampe lalu tataga apaga mahampang tabantang parina lawe oh barabe sampai kasubara yo kasubara kato dahulu dia batapati kato kudian kato baca hari mangkonyo ura katia jo sayang lai sakai indah saragi mangko tatagu lakadena ayu Mbak Cando kayu Mbak Cando kayu lunggah kabehnya lai nak kama mati buah nan sadaranu tangan dan sayu pinju luak singke dio hapo kadayo manola mungkin yo kata kico rasonan mani basuo bak kato urang oh batera batu panaruang oh mahalang tampe lalu yo tampe lalu tataga apaga mahampang tabantang parina lawe oh barabe sampai kasubara yo kasubara kato dahulu dia kambatapati kato kudian kato baca hari mangkonyo ura akati saragi